Bugün dekabrniñ on doquzı ve Qırım işğaliniñ biñ yigirmi altıncı künü. Studiyada Safiye Ablâyeva. Bugün programmamızda. Qırımtatarlarğa bağışlanğan sergi Kiyevniñ merkezinde açıldı. Hırsızlıq ve öldürüv vaqialarına mında esas diqqat ayırıla. Ukrain tilinde qırımtatar masalları cıyıntığı peyda oldı. Bu masallar ukrain oquyıcılarına da meraqlı olur. Privatbank Ukrainanıñ mülkiyetine tolusınen keçe. Qırımda işğalci mahkeme Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnıñ muracaatı baqılması beklenile. Onıñ advokatları lingvistik ekspertiza neticeleriniñ kopiyasını almağa tırışalar, lâkin FSB taqiqatçısı buña red ete. Bu vesiqa İlmi Umerovnıñ işinde qabaatınıñ esas delilidir. Mayısnıñ on ekisinde FSB Umerovğa qarşı separatizm içün cinaiy iş açtı. Olarnıñ işandırğanına köre, İlmi Umerov ATR telekanalınıñ yayınında Rusiye territorial birdemligini bozulmasına çağırğan edi. Meclis reis muavininiñ bildirgenine köre, onıñ sözlerini yañlış tercime ettiler. Moskva advokatlar palatası Polozovğa Umerovnıñ davası boyunca sorğuğa barmamaqnı tevsiye etti. Anda bu vaziyette taqiqatçınıñ sorğusına barmağa kerekmey, lâkin Advokatlar palatası sorğudan nasıl çetleşecegini añlatmadı. Nikolay Polozovnıñ bildirgenine köre, o, sorğularnı körmemezlikke ursa, FSB taqiqatçınıñ onı zornen ketirmege qararını çıqarmağa aqqı bar eken. Nikolay Polozov mahkemede İlmi Umerov davasınıñ şaatı olaraq sorğuğa çekilse, advokat davadan imayeci olaraq çetleştirilecektir. Rusiye qırımtatar mabüslerini ve Rusiyeliler qırımtatar mabüslerine ve olarnıñ aqlarını qorçalağan advokatlarına destek merasimlerini ötkerdiler. Sankt-Peterburgda rusiyeliler Ahtem Çiygoz, İlmi Umerov, Ali Asanov, Mustafa Degermenci ve diger faalcilerniñ taqipleriniñ toqtatılmasını talap ettiler. Privatbank tolusınen Ukrainanıñ mülkiyetine keçe. Böyle qararnı bazar künü Ukraina Nazirler Kabineti qabul etti. Ukraina Maliye nazirligi Privatbank 100% aktsiyalarınıñ saibi olacağı beklenile ve bank müşterilerine iş toqtatılmacağını vade ete. Böyle devletleştirüv Halqara maliye teşkilâtınıñ desteginen ötkerile. Bütün resmiy vaqialardan soñra Privatbank Privatbanknıñ başı sabıq Ukraina maliye naziri Aleksandr Şlapak tayinlenecek. İnspektsionıy perevirki Natsionalnogo banku ta stres-testuvannya vıyavili Privatbank nestaçu devleştirecek kapitalu vaqıtta 140 Privatbank. milliard grivnâ yetişmegen belli Tsya olğandır. nestaça Onı keçken sene na teşkerip başladılar. перше O zaman peydaşlav kvitня, dekapitalizatsiya yapmağa на vade перше ettiler. kvitня Amma ne de п'ятнадцятого peydaş, року ne de bank вона yolbaşçısı kredit дорівнювала programmasını yapıp 113 olamağandırlar. мільярдів Neticede гривень. sermiyada А yetişmemezlik oldı. крім кризових явищ в економіці України, до цього призвела невивез. Qırımtatarlarına bağışlanğan sergisi Ukraina Tış işler nazirligi binasınıñ yanında açıldı. Bugün qırımtatarlar işğal etilgen Qırımda nasıl etip yaşağanları süretler sergisinde açıqlana. Bunıñ teşebbüsini Amnesty International teşkilâtı seslendirdi. Olarnıñ bildirgenine köre, qırımtatar halqı aqqında peyda olğan stereotiplerni yoq etmek kerektir. Faalcilerniñ esas maqsadı, bu halqnıñ tarihını, turmuş ve medeniyeti aqqında daa çoq bildirmege kerektir. Siyasiy mabüslerniñ işlerinen oğraşqan Amnesty International teşkilâtınıñ süretlerini köre bilemiz. İşğal etilgen Qırımda 2014 senesi mart ayından başlağan hırsızlıq ve öldürilüvlerge ayrıca diqqat ayırıla. Rusiye Qırımnı işğal etken soñ, qırımtatarlar qaramanlar olaraq işğalcilernen küreş etkenlerinden sebep deñişüvler yüz berdi. Lâkin bugün qırımtatarlarğa çeşit munasebetlerni rast ketiremiz. Bizim maqsadımız, bu insanlarnı körsetmek, olar kim olğanlarını tasvirlemektir. İşğal şaraitlerde yaşağan qırımtatarlar öz Vatanını terk etmeyler. Bugünki medeniy tedbirlerniñ neticesinde biz bütün dünyağa insan aqlarınıñ bozma meselesini açıqlaymız. Qırımtatar masalları cıyıntığı Kiyevde taqdim etildi. Bu kitap, Dünya halqlarınıñ masalları cıyıntığınıñ devamı dep sayıla. Kitap tertipçileriniñ bildirgenine köre, olar qırımtatarlarınıñ eñ sevimli masallarını saylap, tercime ettiler. Bu işnen Şevçenko adına universiteti türkologiya bölüginiñ ocaları oğraşa ediler. Qırımda ve qırımtatarlar yaşağan dünyanıñ çeşit köşelerinde populâr olğan masallarını topladıq. Menimcesine, bu masallar ukrain oquyıcılarına da meraqlı olur. Metinlerni seçip almaq pek zor edi, pek çoq masallarnı baqıp çıqtıq. Bizim maqsadımız, meraqlı ve özgün eserlerini seçip, er kesge añlayışlı ve vaqialarına zengin olğan cıyıntığını tertip etmektir. Masallarda çoq hayaliy adiseler tasvirlene. Bundan sebep ukrain tercimesinen bazı bir qıyınlıqlarnen rastkeldik. Adetlerimiznen bağlı incelikler de bar. Biz musulmanlarmız ve dinimiz bizini birleştirip özgün yapa. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız, körüşmek üzre.